Urabizi rero, ivyo nivyo narisha. Kwanza gera ino kuri kuraja kure none nawe. Ehe, nawe. Bébé, cyo cyo, eh? Kabisa. Eh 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 eh! Zingine ndazitafune hama nawe ndagutafune. Chef. Uburozi naho bwoba buto burakwica. Umunsi ndagutwara mu cumba. Rwagiye. Sampic TV. Ari? Bite? Sa? Meze bon. Urakomeye. Akwemeza. Ariko. Ubuzima bwiza. Ha? Nta bintu ndakora. Aragerageza uko biri kose. Sha uhembwa ibisima ngo urarenze. Ya utwe matama sha. None karibu. Yego. Sawa, twinjire ntaco. Twinjire. Oh. C'est bon? Karibu rero. Umeze neza. Yego. Sha muri sare n'ukuri. Kumutagata. Ndamekero. Sha, nyana sha ndakora kantu. Ati nyine birasanzwe. Mbe ayo kino ryari ariko? Ah, harashiye nk'indwi. Nitwe. Nitwe burya asiga ikirori nka wewe burya yibaza iki? Nakimwe aranyizeye. Ntanagukumbura. Eh? Kubiki? Kuri vya biharuro. Wase ntunabikumbura wase ukavyibuka wase. Ah, ivyo ndavyibuka nyene tumaze gushikira. Maze gushikira hano. Shaje ukuntu urenze kweri. Ni ukuri ukuntu urenze. Kweri hamwe uvuga ati kabisa ndaguhaye. Bati je kabisa je niba inoti zose ukwipfuza. Je noze guhereza n'ukuri. Kuko muri iyi minsi je mbona umenga. Ashe, urarenze n'ukuri. Ntabwo ati burya umugore w'ubundi usanga nyene ari ikindi kintu. Mwiso. Eh? Oya basi gusa mbwira basi reka ni ibisanzwe ujya wewe ni yarashobora kuba ajya nyene bajya hariya. No. Eh? Ivyo siga vyanse. Mbwira nyene ndazi yuko reka nawe umunyu ukenera amavuta urayakenera mugati ni ngaha je nukuri ntabwo urabona ukuntu utagase je si ibintu by'ibanga nukuri ku kuntu ndagukunze kandi ukuntu wimereye ahaye amatama y'iwawe vraiment je nukuri. Je nkaho nyene kubona kuba ugize nk'uko nyene. Eh? Kuba ugize uko. Eh? Ni no. Oya sisi banga dukoresha amafaranga ukuri ukuri jinoti zose je nofise nka mufuko je noze hano nkaziguhereza nukuri ariko gusa umwe basiguye kuri kaki wanje. Eh? Nta mahera basi amahera ni ibisanzwe reka nje kandi nje gutembera ugiye ngo mwe basakane. Rero ni bon Eh? kuko witwaje amafaranga urumva nyene. Yo ntiza amate kwanza. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, indwi, umunani, icenda, icumi. Ha? Urabizi rero. Eh? Ivyo nivyo narisha. Kwanza gera ino kuri kuraja kure none nawe. Ehe, nawe. Bébé, cyo cyo. Eh? Kabisa. Eh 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 eh! Bon. Ndamaze kuyobora. None dukore umuti kugira ngo nzonkore hasi. Eh? Aha. Bika umufuko na tugende dukorera ega nanjye burya ari ukuntu nyene icaka nyene kinyisha ukuntu. Ngiye kibazo Eh? gusa. Bébé. Umunsi ndagira umwana ni mama twagiye. Kwanza tugende ntagiye n'ugeranja. Chérie! Nawe muga nawe urasarisha kweli. Wakize. Bishasha kuva i Bujumbura mu Buyenzi. Unaonaje? Eh? Uri umustar. Yako pepe. Oya oya oya. Ndakwakira kwanza. Waberewe. Ubu nkishitse hariya mu Buyenzi ntangwa kubona ba Fitso. Mbona ba Bidondo. Mbona bande. Naciye nanje ndayigura. Tugende tugende. Tugende. Tugende tugende. Mugabo rero natsitaye ku kintu bita escalier. Zenza déchiré. Escalier urazizi? Oya. Escalier. Aha. Tuje mu nzu, tuje mu nzu. Escalier. Tuje mu nzu, tuje mu nzu, tuje mu nzu. Je nibaza ababanyi ntibakiza gutembera aya masaha. Eh? Yewe. Ababanyi baraza aya masaha. Ababanyi aya masaha nayo gufungura. Watetse? Eh. Watetse? Eh. Zana ingena ndazitafune, hama nawe ndagutafune. Chef. Watabujabuja. Ko waje wabaye mugufi nk'uku byagenze gute? None chéri rega. Uburozi naho bwoba buto burakwica. Eh, Uburozi nabwo butabura. Efu rwakubereye. Kwa mbere? Wabaye umustar nuko. Umunsi ndagutwara mu cumba. Rwagiye. Mwarigaziki kwanza. Sha urapfuna umugongo. No. Ah, ya. Hama rero mbere gute kandi twajanishije hewe. Ndabibona. Wari wamenye yuko inza Urabona nanje ko sigaye nambara nk'abantu nyene buhwanye. Ahubwo shaka umunsi umwe tuzogenda ubu. Amatama yabumbuye nk'ayigi yabo. Mbeza rero kandi wewe sha nogatanga impamvu vyibo no kuma ndakurungikira amafaranga urya. Tukiraho nyene, tukiraho. Eh. Wewe wandungikiye amafaranga kangahe? Eh. Kangahe undungikira amafaranga wewe? Sha haragurumanye nta mafaranga nakurungikira. Hadi uragenda ukaguma iyo Bujumbura yawe, ukaja ukishinga wuzuza amatwarete y'abandi. Jewe uzi ko ino ruguru. Ndazi ko ni Bujumbura hasura umubosi uri mukajya usura vyivanye hehe? Gusura Eh? gusura. Turetse gusura, wowe mbwiye ngo ndagira impuzu za toilette bivuye hehe? Wewe nta kagabo kitwa Muvuduko, umugabo yitwa Muvuduko nama ndungikana amafaranga iminsi yose. Uraho ndamuhaye 100 000, uraho ndamuhaye 200 000, nshirira umugore wanje Amerika ndamukunda. Oh no. Se ndabyibutse sha. Eh. Hari akavudo ku mutima. Eh, umutima nyene urokoka uveyo. None niyarokoka umutima ukavuduka, aya mafaranga azoca yazana gute? Reka nawe uri notuma. Shimbabarira, urazi kubera ko urumva tunyene duhura n'abungere benshi, usanga ino ruguru twafashwe n'amaja muri yabo. Eh. Eh. Sawa, genda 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 untegurire. Ndaje mukabona. Esha nyuma ya économie ego. Eh. Bite bite? Bite yagutegwa amahwa. Bihindutse gute ariko? Bihinduka reka nani nyenye uraze nyenye warakubise ukubita urakubita sha uraryoherwa ati jere ndagiye jewe umugabo ku mafaranga y'umugabo wiwe, eh. Nenda kubaza. Burya we kumanya mufise, yo ntabwo ryose sitime napfa nabonye itako ry'iwawe. Umviriza. Abandi napfa nakubonye. Wumviriza, nyamba utazi uwo wafyinyeko aho urahuye n'ingorane. Umviriza. Uze usubire n'umusi n'umwe. We ntaco Nyene nzokora. rusi. We narakubonye, wari warangoye, narakubonye ntabwo ryose sitime nawe napfa ndakuboneye. Ngene rusi. None narakubonye. Phew. Yaguhura n'ibigenda akazima telefone ayigumana ngene rusi ashiye ndayirya cyangwa mpende umugabo wanje yuko nayitoye. Sampic TV.